Meie väikeses Eestis saab aastas veeõnnetustes hukka ülemäära palju inimesi. Ja sellepärast otsustas AHA koostöös Päästeametiga teha ühe väikse simulatsiooni vahendi, et kõikidele meelde tuletada, et vesi võib olla lisaks lõbule ka väga ohtlik. Me tegime ühe väikse pallimere kasti, mis ei olegi nii väike. Sinna saab ära uppuda. Mitte küll sellises mõttes nagu veekogusse, aga siiski sa saad vajuda pallide alla. Tõsi, vesi paistab läbi, pallid ei paista, vesi on palju tihedam, pallide sisse sa vajud sügavale, nii edasi. Kuid see nehe näide sellest, et milline paanika võib inimest haarata, kui sa vajud tundmatus kohas abitusse seisu. Võib arvata, et selline pallidest tehtud veekogu ei ole tõetruu. Kuid tõepoolest ka vesi võib olla väga hõre. Ka meie pallimeri on väga hõre, kui sa sinna sisse üppad, sa vajud kohe põhja väga sügavale ja ei aita sind ka pelgalt päästevest. Selleks, et see asi oleks realistlikum, oleme me päästevesti alla pannud rakmed ja riputanud sellise vedruga trossi külge, et asi tunduks nii nagu vees. Aga kui see tross jätta panemata ja lasta inimesel lihtsalt päästevestiga sinna sisse hüpata, siis on see sarnane olukord sellega, kui sa kannad päästevesti näiteks paadi hukukorral või laeva hukukorral. Sest et miks tuleb alati õnnetuskohast kaugemal ujuda? Põhjus on selles, et kui paat või laev läheb põhja, tuleb sealt seest palju mulle välja. Ja vesi sellel kohas muutub sisuliselt vahuks. Vahutihedus on väike, võiks öelda, et sarnane meie pallimerega, ja seal ei aita ei üks ega kaks päästevesti, mõningat aega viibid sa ikkagi vee all. Hoolimata sellest, et tegemist on simulaatoriga, võivad ka simulatsioonid olla ohtlikud ja sellepärast valvab meil seda pisikest rannakest kaks või kolm vetelpäästjat või siis pallipäästjat, kui olla täpne. Seda eksponaati saab kasutada päris mitmeti. Sinna võib minna päästevesti ja rakmetega, võib minna lihtsalt päästevestiga ja tunda seda, mida siis tunnevad inimesed, kes laevahukul vahumerre satuvad. Võib minna ka näiteks ilma igasuguste vahendita ja proovida sealt välja tulla siis päästerõnga abil. Ja võib ka lihtsalt minna põhja ja proovida siis välja navigeeruda ilma igasuguste abivahenditeta. Sest tõepoolest seal kuskil on põhi ja sealt saab välja. Küsimus, kas paanikahoos oleme me selleks võimelised. Armasta elu, kanna päästevesti.